Pa loke ta esaki, nos a traha riba un regulatory framework, kaminda ku e standardnan ku e kompanianan aki mester atendé nan mes, ta standardnan ku a wòrdu trahá dor di DNM i ta standardnan di nivel di europeo. Dus nos ta hisa e standard hopi haltu ku tantu e kompanianan ku ta operá den free zone i pafó di free zone, nan mester atendé nan mes na esaki. I esei ta loke nos ta nan ta firma den nan akuerdo tambe. I esei ta loke gobièrnu su tarea ta, pa fasilitá e tipo di e reglanan i regulashonnan ku e kompanianan aki mester operá. I mi por bisa, Hilario, ku nos a traves di esaki nos ta garantisá ku e kompanianan lo mester kumpli, i si nan no kumpli, nos tin e outoridatnan tambe ekipá ku lo atendé ku nan. Mi ta menshoná aki nan Bureau City Inspector i tambe DNM, ku lo mester trade up ora esakinan no ta atendé i atendé nan mes na e reglanan aki. O si nan no atendé na e reglanan aki, tin un boet ku tin ku paga òf Tin boet i kisas hasta nan permiso lo wòrdu revoká. Dus esei ta e manera ku nos tin ku kuminsá atendé responsabilidat a kada un di nos komo siudadano, pero tambe kon ta atendé ku desperdisio, pero tambe ta di kada un di e kompanianan aki ku hasi nan mes disponibel, a hasi invershonnan pa kuminsá prosesá desperdisio di un forma duradero, di un forma adekuado, pero nos no, komo gobièrnu, no lo tolerá ku nos lo bai bèk den pasado. Manera m'a bisa worinanan, Parkietenbos ta pasa pa pasado i tur e práktikanan iresponsabel di anda ku desperdisio tambe ta pasa pa pasado. Mi ta suponé ku e kompania ku ni ta na altura kiko ta e reglanan ta, pa asina e no keda un sorpresa pa nan. Sigur ku si. Tur e kompanianan aki a forma parti di e proseso pa yega na e maneho di desperdisio, nan a forma parti di e 10 prinsipionan i nan a forma parti tambe di e kreashon di e blueprint. Dus e kompanianan ku ta prosesá desperdisio, nan tur a forma parti di esaki.